gitu. Kemudian kalau ada yang merokok, Bu. Jadi kalau ada merokok, ya orang yang lagi merokok dilarang merokok agak susah ya, Bu. Sama halnya kayak orang lagi pacaran disuruh putus, ya kan? Susah. Nah, jadi kalau ada yang merokok, abang, adik, saudara, opung, nenek, apa siapanya lah itu, suruh merokok di luar. Gitu Bapaknya ya. merokok, Nah, tapi di luar dia. Nah ya bagus. Intinya kalau bapaknya habis merokok ya jangan langsung dicium, kan asap-asapnya kan masih nempel kan. Mungkin ibu hindarin kalau ada saudara yang berjenguk atau teman yang lagi batu pilat, melar dan sejenisnya yang megangin dia, kalau bisa jangan dulu ya, anaknya lagi jangan sungkan untuk mengatakan itu, ya akan nanti nggak enak hati, nanti sakit hati gitu. Mendingan menghindar gitu. Bila ada pertanyaan silakan komen atau datang ke puskesmas.